Atum si la Tuliram Ronghang aphan ke kok-etlo. La apotsi alangli ke pichepejok un-elo, non ilitum aphan APHLC aphan ke jok ta nangkok un-e, ilitum chepehaihe te la Karbi Anglong ke itum si jok un-elo, Karbi Anglong Dima Hasao ke. Lasi nanglitum kadokave aphan ta chorolo. Cho-an arni ke sota nangkedun apot. Lapen ilitum along akethe atum ta do, Lurinjyoti Gogoi, lapen hala Rabha atum ta do, lapen Talukdar do, lapen ke Kashyap do, alanglitum lapen Dimasa jirpo jirpi atum anta do, alanglitum Boro atum ta do, dak Tiwa atum ta do, alanglitum Naga atum ta do, dak ke Lotha ta do, Angami ta do, Ao ta do, Mech Kachari ta do, jat ta dopetlo non ke. Lapen ilitum Karbi atum kachepejokji ta, hala inglong arat atum penpen le itum klemkle te itum jok un-e. Laso alam abang nanglitum ning chebi peme masilo. Lasi inglong arat atum pen ke asap ta kachebohong hedetji aphansi ilitum kaiketa klemver masilo, bor-iver masilo. La-an ningjesi neli lam kangtonlo, non ilitum procession ahok abinong kopi apotsi itum ta kachetong ma, lake itum procession dam nangji. Lapen itum Prime Minister Narendra Modi aphansi itum memorandum toklo, alangliphan post pen ta lopo, lapen DC pen ta lopo, DC si papelopo, pini DC aphan pidampo, lapen post along ta nelitum jokdamdetpo. Lasi pini non ilitum alomso pilote procession damlonang. Kardom. Chorolo ilitum asar aphan tame itum aphan thihek pen jumesen alangtum aphan nangthanpon apot. Non abangke itum rally procession, mega rally pangchengponpo lasi. Ilitum aphrang ke ilitum asar atum si ingjaponpo, laso aphi ilitum kachejengdun pen slogan kehangponji aphansi neli apor piponlo.